Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam, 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 salam. Hormat. Salam. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu dari Pasar Lembang. Pasar Lembang, golok tunggal. Iya, flexi segitiga golok Baru tunggal. Bagaimana kalau selosin tuh Nah, golok? itu mah bukan tunggal itu mah. Nah. Selosin lebih. Nah, iya, Iya, tapi namanya golok tunggal, golok satu. Golok pesertanya tunggal. banyak. Gitu. Ya kalau tunggal mah atu-atunya. Oh, kalau Iya. tunggal mah kan kalau zaman dulu yang kena santet, gua tunggal. Eh, Apa? Lain, lain.